Эфирде республикалык радиодынъ ногай боьлиги. Куьн яхшы болсын, баалы йолдаслар. Заман соьле 13 саьат 10 такыйка. Баслаймыз «Эс эт» деп аталган бизим радио беруьвимизди. Финанс алсызлыктан ювык аьдемлеринъизди эм оьзинъизди калай коршаламага болаяксынъыз? Соьлеги уьйкен технология аьрекетинде банк картанъыздагы болган акшаларды финанс алсызлык пан каьрлейтаган инсанлар кайдай да бир амал тавып, йок этпеге шалысадылар. Олар сиздинъ сезимлеринъиз бен пайдаланып, пин-кодларынъыздынъ номерлерин алсызлыктынъ аркасы ман пайдаланып, кайтип те болсын алмага уьлгиредилер. Сонадай кыйын аьлге, сук коллардынъ обасына аьр бир инсан туьспеге болады. Непсеқурлар ялган СМС-каларды клиентлерге йиберип, сол аьдемлердинъ финанс ягыннан байланыс болган баьри маълуматларын оьзлерине коьширип алмага уьлгиредилер. Соьле каранъыз, сонадай оьзлерининъ кара куллыкларын сол инсанлар калай битиреди экенлер. Алсызлык банк карталары ман. Непсеқурларга сиздинъ счеттагы акшады оьзлерине коьширер уьшин не затлар билмеге кереклер? Картанъыздынъ иесин, атын, тукымын, атасынынъ аты, картадынъ номерин, КВС номерин, бу номерди картанъыздынъ экинши бетинде таппага болаяк. Кара ниетли аьдемлер банктынъ оьзине дейим ясыртын скиммерлер орналастырадылар. Сонадай аьлде акша алаяк вакытта пин-кодты колынъыз бан яппай номерин салманъыз. Баьри болган акшанъыз ят кисидинъ счетына кетпеге йол табаяк. Эске салмага ярайды. Акшанъызды йок этпеге болады туькенде де, кафеде де, баска туьрли офисларда да. Эгер сиз биразга алдансанъыз, баска киси сол вакытта сиздинъ картанъыздан картке согып, оьзине алмага болады. Сонадай йылымга калай туьспеге болады? Акша алаяк вакытта банкоматтынъ уьстиннен янларын тешкеруьвли каранъыз. Неге десенъ, акшады урламага суьйген инсанлар банкоматтынъ оьзине де скиммерлер орналаспага болаяклар. Аьр дайым да пин-кодларды салаяк заманда бир колынъыз бан клавиатурады яппага мутпанъыз. Мобиль банкинде СМС уведомлениелер де орналастырынъыз. Не этпеге керек, эгер сиздинъ счетынъыздан непсеқурлар акша коьширген болсалар? Бириншилей, тез ок банк куллыкшыларына тел согынъыз. Экиншиси, картанъыздынъ ис-аьрекетин токтатынъыз. Уьшиншиси, сонъгы этилген банк операциясында сиз разы болмаган акында аьризе калдырынъыз. Кибер алсыздырлык. Айтпага, сиз аьр дайым да банктынъ кассасыннан оьз акшанъызды аласыз. А туькенлерде алган товарларынъызга карта ман тоьлев этпейсинъиз. Эм сизге СМС келеди яде хат билдируьв. Сиз коьлем акша ойнагансыз, оны алар уьшин сиздинъ пин-код, баска керекли маълуматларды мынадай номерлерге тез ок йибермеге керек деп. Анъланъыз, сол истинъ 99 проценти ол алсыздырлыктынъ обасына туьсуьв. Сол кара ниетли кисилердинъ уьмитин сизди кайдай да амал тавып, акшанъызды оьз счетларына коьширмеге каьрлейдилер. Кара ниетли инсанлардынъ колына калай туьспеске болар? Таныс болмаган номерлерге тел сокпанъыз. Эгер сизге СМС келе калса, сиздинъ счетка бир ят аьдемнен билмей бир кесек акша коьширилген деп, эм сол акшадынъ артына йибермеге тилей болсалар, йибермеге асыкпанъыз. Бас деп каранъыз, акыйкатлай да акша коьширилгенме яде коьширилмеген. Оны сиз банк куллыкшыларына тел согып билмеге болаяксыз. Бир аьдемге де, боьтен де танымаган кисилерге оьзинъиздинъ банк реквизитлеринъизди айтпанъыз, пин-кодты, СНИЛС-ты эм баска керекли кагытларды. Не этпеге керекти, эгер сиз алсудырлык пан каьрлейтаган аьдемлердинъ колына туьскен шакта? Бириншилей, банк куллыкшыларына тел согынъыз. Ол номерди картанъыздынъ экинши бетинде таппага болады. Экиншиси, аьризе язбага керек полициядынъ боьлигине де. Алсудырлык пан каьрлейтаган организациялар. Бизим уьйкен кыралда, Ресейде энъ уьйкен алсудырлык пан каьрлейтаган организациялардынъ бириси ол МММ болган. Ол организация оьз кара куллыгын финанс пирамидасынынъ схемасы ман пайдаланганлар. Сонадай организациялар аьдемлерден коьлем акшады алсудырлык пан алып, сонъ артына кайтармайдылар. Соьле шакта сол финанс пирамидалар оьз ислерин туьрлендиргенлер, баска йосык пан оьз кара ислерин бардырмага карайдылар. Кайтип сакланмага болаякты сонадай алсудырлыктан? Бириншилей, финанс организациялардынъ оьз ислерин тувра кепте бардыратаган фирмаларда оьз лицензиялары болады. Аьр дайым да баьри сиз айкасаяк компаниялардынъ Бирлик оькиметлик реестрин, Россия Федераллык налог службасынынъ сайтына кирип каранъыз. Маглуматлардынъ уьлгисин, образецин тешкеруьвли окып каранъыз. Не этпеге керек, эгер сиз акшанъызды сонадай алсудырлык пан каьрлейтаган организацияга коьширип, эм тамамында баьри сиздинъ акшанъыз йокка усас болган болса? Бириншилей, сол компанияларга официаллы кепте хат йиберинъиз. Оьзинъиздинъ разы болмаган исинъиздинъ акында претензияларынъызды. Хатты сол организацияга бергенинъиз акында расписка алмага да мутпанъыз. Яде сол хатты регистрациясын этинъиз. Эгер сол организациянъыз сиздинъ акшанъызды артына кайтармага унамасалар, аьлбетте, сизге тек бир йол. Ол полициядынъ куллыкшыларынынъ боьлигине барув болады. Алсудырлык финанс рыногында. Бизим баьримизге де эсимизде калган, коьп инсанлар коьлем акшалардынъ иеси болган Форекс рыногында. Мунда баьри ислер коьбинше аьлде уьшинши аьдемнинъ посредниги мен этилмеге усайды. Ама анъламага керек, мунда сиз алсудырлык пан каьрлейтаган инсанларга распага боласынъыз. Бир заманда да байланыс тутпага ярамайды бинар опционлар ман. Реклама эм интернет дайым айтып турады: счетлар ашынъыз, уьйкен эм коьлем келимлер сизди саклап турадылар. А яшавда аьлдинъ кайдай болаягына тувра явап таппага бек кыйын. Сонадан себеп баьри рекламаларды яде баска айтылган соьзлерге инанмага авыр болады. Калай сакламага керек алдавлыктан? Эгер сиз кенен де сол Форекс рыногына шыккынъыз келе калса, оны Банк России к.б.ру сайтына тешкеруьвли каранъыз. Олардынъ лицензиялары уьйкен эс этпеге ярайды. Эгер сол компаниялар бизим Россия кыралдынъ регистрациясын этилмеген болса, а баска зонада болса, ол сизге биринши шанъ, звонок болады. Сиздинъ алдынъызда кара ис пен каьрлейтаган инсанлардынъ бирлери. Оьз ювык аьдемлерге, боьтен де эсли карт аьдемлерге билдируьвлер этпеге ярайды. Кайдай да болсын, буртана рекламалардынъ аркасы ман уьйкен келимлер алаягына сеним йок. Неге алсудырлык пан каьр этетаган инсанлар оьзлерин «биз юристпиз» дейдилер? Бир кере пенсионерка Алексейдинъ кызы Светлана баьри акшаларын «Фишбери» деген компанияга салган. Эм сол компания 5-6 айдан сонъ коьзден таяды. Аьлбетте, бу кыскаяклыдынъ баьри акшалары йокка усайды. Бир кесек заман озганнан сонъ бу кыскаяклыга баска юристлик фирмасыннан тел согадылар. «Баьри сиздинъ акшанъызды артына кайтармага болаякпыз. Тек сол исси уьшин 15 мынъ акша яни тоьлев этпеге керек». Юрист боьлиги акшады кыскаяклыдан алганнан сонъ, аьлбетте, яни коьзден таяды. Кара ниетли аьдемлер, эгер бир инсан алсудырлыкка колына туьскен болса, экинши кере туьспеге болаягы акында аьруьв биледилер. Соьле каранъыз, кайдай сенимлер этедилер ялган юристлер. Ялган юристлер каьр этип, алсудырлыктынъ колына туьскен аьдемлерди анълып юредилер. Неге десе, бир кере алданган аьдемди экинши кере алдамага да болаягы акында биледилер. Сол ялган юристлер бир кесек акшага клиентлерден не эсе кур компаниялардан акшаларын артына кайтармага соьз бередилер. Аьлбетте, бу кара истинъ тамамында инсанлар яни алсудырлыктынъ обасына атыладылар. Сонадай аьлде шынты юристлер де алданган клиентлерге оьз ярдамларын эте алмаяклар. Тек судка керек маглуматлардынъ туьзетпеге болаяклар. Кайтармага ярдам этпеге боламыз, эгер сиз баалы кагытлар рыногында акшанъызды йокка шыгарган болсанъыз. Интернет пен сиз пайдаланып келип коьресиз, мунда коьп билдируьвлер таппага болады. Айтпага, йойылган акшаларды артына кайтармага ярдам этемиз деген билдируьвлер. Сонадай ис коьбинше аьлде ялганлык ис. Уьйкен компанияларга акша яде акциялардынъ да йиберсенъиз, акшанъызды артына толы кепте кайтараягына сеним йок экенин дайым эске салмага керек. Соьз беремиз борышларды артка кайтармага акциялардан, дивидендлерден, вексельлерден. Бир кесек ялган юристлер акционерлерге дивидендлер алмага ярдам этпеге соьз бередилер. Сол истинъ битируьвине 15 мынъ эм йогары санды айтадылар. Коьбинше аьлде кара ниетли аьдемлер клиентлерге дивидендлерди тек 3 йылдынъ бойында артына кайтармага болаягы акында уьндемейдилер. Алаяк пенсияларынъыздынъ санын оьстирмеге ярдам этемиз. Коьбинше аьлде алсудырлыктынъ обасына пенсионерлер туьспеге уьлгиредилер. Ялган юристлер пенсионерлерге косымша акшады пенсия фондыннан алар уьшин керекли маглуматларды аьзирлемеге ярдам этемиз дейдилер. Бу ис ялган ис. Закон ман туьзилген пенсияларга юристлер яни косымша акша эте алмаяклар. Вкладларды излемеге ярдам этемиз. Аьдем яшавдан таюв ман, онынъ баьри байлыгы ман бек ювык аьдемлер пайдаланмага болаяклар. Ама кайтип билмеге болаяк яшавында тайган аьдемнинъ кайгадыр байлыгы болган акында? Коьбинше мунадай аьлде ярдамга ялган инсанлар табыла коядылар. Анъламага керек, банк оьлген аьдемнинъ байлыгын билдиреди, эгер сол аьдем сав заманда нотариал конторасына пайдаланып, баьри байлыгын кайсы кисиге язганы акында айтса. Шакырувларды сиздинъ атынъыздан аьзирлеймиз оькиметлик органга. Бир кесек компаниялар сиздинъ атынъыздан оькиметлик органга шакырувлар этедилер. Аьлбетте, босына тувыл, бу ис ялган ис. Соьлеги шакта баьри оькиметлик органга компьютерлер аркалы байланыс тутып, аьризелерди калдырмага болаяклар. Ялган юристлер оьзлерине клиентлерди кайдай эсап пан тартады экенлер? Биринши приём. Алсудырлык пан каьрлейтаган инсанлар оьзлерине ийги яктан коьрсетпеге шалысадылар. Баьри исти де колга аламыз, тез ок ярдам этемиз, гарантиясы 100% болады эм сондай баскалар. Бу коьринисти оьзлерине эс этеек уьшин каьрлейдилер. Оьзлерине уста юрист, адвокат деп билдирмеге эм коьрсетпеге суьедилер. Экинши приём. Кара ниетли инсанлар этилеек истинъ баасын коьтермеге шалысадылар. Айтпага, клиентлерге олар сиздинъ аьл кырдан шыккан аьл деп анълатадылар. Соннан себеп, аьлбетте, баасы да онынъ бек уьйкен болады. Ис-аьрекетлерине, деп айтканда, маркетинг йол ман пайдаланадылар. Биринши олардынъ кенъеслери аьдеттегинше тегин олтырады. Сонъына табатын тамамлай келип, баьленше онлаган акшады куйып бермеге керек боласыз. Уьшинши приём. Алсудырлык пан каьрлейтаган организациялар официаллы структуралардагы организациялардынъ атын усас атларды алмага уьлгиредилер. Айтпага, Комитет по защите акционеров яде Центр по защите прав обманутых вкладчиков. Ялган юрист акында колынъыздан келгенше коьп информациялар алсанъыз, о да пайда болар. Квалификациясы болган юристти табар уьшин кайдай амал этпеге керек экен? Министерство юстициядынъ сайтында таппага болаяк баьри тегин юрист ярдам этетаган аьдемлердинъ атларын, тукымларын. Коьбинше аьлде ярдам этиледи олар биринши, экинши группа инвалидлерге. Юрист пен расып келисуьвлерге кол баскан шакта баьри язган келисуьвлерди пунктын тешкеруьвли окып каранъыз. Туьсинмеген затынъызды соранъыз. Мунда ятлык зат йок. Эм сонъында юристке тоьлеген акшанъызга беркитув маглуматлар алмага мутпанъыз. Сол баьри кенъеслерди толы кепте битирсенъиз, маьселелер тувмас деп билемиз. Баалы йолдаслар, соны ман бизим буьгуьнги радио беруьвимиз сонъына келди. Яхшылык пан калынъыз.